Hati-hati di jalan. Dadah. Jalan-jalan. Boleh. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. Oh, mau ke mana lu? Ah, ini kan aku. Kita baru pulang zikiran, guys. Sampai. Ayo. Ndeq sih, nama. Ayo dong. Apa, Tuan? Nggih. Hah? Apa ini? Awas. Eh, ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Ada, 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 ada. Nonton nih, nonton. Eh, bayang mau main-main tuanan. Ada view ini. Maq, liwat.